m'en gagne. Ça fait de quoi? Tabarnak. Oh, c'était plein de lance-grenade. What the fuck? Il est prêt à tirer, là? Oh, ouais. Tabarnak! Je suis sûr en plus! No way! What the fuck? Oh my god! Oh my god, c'est normal les fesses, ça! J'ai des lunettes, viens voir ça. Faut faire rentrer sur BX, ça pas le choix. Hey man! Attends, je me reste tout, c'est ça. C'est bien ça. C'est bien ça, un grenade launcher, je pense que tout est beau. Ouais. Tire avec, tire en bas. Oh my god, le gars, il mange. Mais voyons donc, avec moi. C'est là, l'autre des autres. Mais voyons donc. Non, mais il part pas gros, je pense. Non, c'est pas fort. Mais il est coquin. Oh, c'est pas fort, mais c'est non, mais c'est la ça, il me poignerait la tête aux pieds, je pense. Ah, mais c'est plus fun avec lui parce qu'à date, les gars, ils peuvent pas dire. Ben non, mais la poignée, c'est ouais arriver. Le gars, il voit ça dans ses cauchemars après ça. Merci,